Sibonga ukuthi bazalwane sitobonga. Ngicela sifundzeni quickly bazalwane, bese singena emthandazweni, ngoba kufuna sithandaze siphumisele kubonga kwethu. Psalm 126 verse 1 to 3. Sona sicubulo sethu, the God of great things, uNkulunkulu wethu into letinkulu, bese siyathandaza. Kwakungathi siyabhudza tsine batfunjwa baseSiyoni ngesikhatsi uNkulunkulu asibuyisela eJerusalema. Sahleka safa, sahlabela tingoma tenjabulo. Tive letibomakhelwane tatsi, "Nkulunkulu ubentele tintfo letinkhulu." Vele uNkulunkulu usentele tintfo letinkhulu, sajabula. Haleluya. Sibuka bazalwane kuphela kweminyaka, sibuke emuva, sibonga uNkulunkulu, siyamangala ngetinto uNkulunkulu lasentele tona. Sibonga kuhola kwaNkulunkulu bazalwane, sibonga ukuthi uNkulunkulu futhi usenetetele netidzingo tethu. Labanye bebagula, kodwa uNkulunkulu wabatsinza baphila. Labanye uNkulunkulu ubentele tinto, wabaprovide ngemisebenzi. So namhla site lapha nje bazalwane sitobonga, sibonga tinto latentile uNkulunkulu, sibonga tinto uNkulunkulu latentako right now, sibonga tinto uNkulunkulu latatenta kusasa. Hallelujah, because he is God who is in control. Site ucelebrate bazalwane igoodness yaNkulunkulu. Lo mbhali weluhubo uyabhala, ukhuluma letindzaba tekokuthi tinto taNkulunkulu bazalwane atenteki ngendlela yethu. Why bazalwane? Israel beka captivity for 70 years, kwakungazusi nje vele sekute lokutawenteka. Kodwa lalelani bazalwane, after 70 years uNkulunkulu wakhuluma wathi, "Ngitanilandza, ngitanibuyisa." Lokusho kuthini bazalwane na? Lokusho ukuthi noma simo besengathi sibhedzile, kodwa uNkulunkulu akasikhohlwa sethembiso sakhe. Haleluya. Akakhohlwa uNkulunkulu lakakuthembise abantu. 70 years balahlekile, 70 years baku captivity. Kungenteka bazalwane lokusilapha tikhona tintfo lebe utithandazela, sewucabanga ukuthi setiphelelwe isikhathi. Can I tell you, Thixo wethu wethembekile, akanayo inkohliso, akasaphuli sethembiso. uNkulunkulu setakwentela tintfo letinkulu ujabule. uNkulunkulu setawenta tintfo letakumangalisa tikuhlekise. Kuthiwa ke lapha bamangala, bathi, "Samangala, kwakungathi siyabhutsa naseNkulunkulu enta tintfo, sitivela ngathi sisebuthongweni, kanti it is real." uNkulunkulu wenta tintfo lesingakacabangi. Sikhona simo lesikubambile, maybe sewuva ungazi ukuthi simo lesi impossible, but can I tell you, in the fullness of time, siyathandaza namhla emini, tethembiso takhe uNkulunkulu setati fulfilla, ngoba uNkulunkulu akatikhohlwa tethembiso takhe. Haleluya. Sisetawuhleka bazalwane, sisetawujabula. Kuthiwa Israel wahleka wagagadzeka, wamangala ukuthi ngithi lebesinjena, but in the fullness of time God utakwentela tintfo letinkulu. Keep on trusting him, keep on holding etithembisweni takhe. Ligama lenkosi malibonga, ngoba sewuva ngazi ukuthi ngawe uya give up, but can I assure you, emini tiseta tintfo letinkulu. Yebo, labanye sebatitholile tintfo letinkulu, kodwa netakho tiseta, ngoba uNkulunkulu tithembiso takhe akakhohlwa ngito. Ligama lenkosi malibonga. Ngithanda kunaka naku bazalwane kuthi uNkulunkulu usetasimangalisa. Praise the Lord. Usetasimangalisa kule tinto lesitifunako, because uNkulunkulu uma sagcwalisa tethembiso takhe, vele siyamangala, vele siyethuka, because he is God of tintfo letisimangalisako. Ligama lenkosi malibonga. Tintfo lesingakhona ukuthi understanda, uNkulunkulu uyakhona kutenda, because uNkulunkulu wetintfo letinkulu. Praise the Lord. Sifuna kubonga ukuthi uNkulunkulu naloku lokutako siyakwemukela ukuthi kufike ngesikhathi sakho uNkulunkulu. The only thing we need to do is to wait on God's promises. Ngiyanaka lokho ukuthi uNkulunkulu bathi nabaqala babuke emuva lapho uNkulunkulu abasuse khona, bese bakhohliwe nokuthi eJerusalem ngikuphi, kodwa uNkulunkulu wabathatha wababuyisela back to their initial position. Sitawuthandaza namuhla kuthi, "God, take us back to our position." Nangabe sathane besakususile, wakubeka eligangadwini, wakubeka eveni lekuthunjwa, namuhla kuleli langa lokubonga sitawuthi, "Nkosi, siyabonga, you are pushing us to another destiny." Siyabonga Nkosi, kukhona la usiphushela khona. Angeke uvume ukuthi sihlale etintweni tayitolo, angeke uvume sihlale kwi captivity. God is engineering something new namhla mina egameni likaJesu. Jesu. Funa sitewuthandaza bazalwane, noma simo sathane besalende ngathi sikumnyama, but uNkulunkulu unemandla ekubuyisela endzaweni yakho. uNkulunkulu unemandla ekuvusa lo sekungathi kufila kunakwenteka. For 70 years there was no hope, bese liphelile lithemba, but uNkulunkulu uthi labo labethembekile, labo labamethembako, angeke aze abagodlele lokuhle endleleni yabo. Praise the Lord. Sifuna ukuthandaza bazalwane, sesiyathandaza kulethi inkinga kumbe letifikile. Uma kasasinikele isamake Khumalo uthi asesinikele letishayo letinkinga lesendlule kuto, ngoba bekufuna tisiqinise tisimitise, kodwa akavumi uNkulunkulu ukuthi inyawo lethu lishelele. Haleluya. Uthi nakabhala futhi lapha uthi sase sihlabela ingoma yekujabula, setayihlabela ingoma yekujabula because uNkulunkulu akasaphuli sethembiso. uNkulunkulu setasenda sijabule, uNkulunkulu setasenda sibe excited. Kuthiwa ke letive lebethi laceleni tase tiyanothisa ukuthi kunetinto labendele tona lo muntu, kunebantu labesetasibona siphakama, kunebantu labatasibona sithatha ama positions, siba elevated, labe bangacabangi ukuthi kumbe sitawuphakama. Kuthiwa labo makhelwane bese nabo bathi, "Ye, ngempela uNkulunkulu tende kubendele tinto letinkulu." Base takubuka abantu bamangaliswa ngiletinto uNkulunkulu asatendekele kuthi. Labanye bebakuthathela phansi, labanye bebangacabangi ukuthi uNkulunkulu utakuphakamisa kubeke lapha, but God is still going to do great things for you. Praise the Lord. Ngitsini ke bazalwane, sesitawuthandaza ukuthi uNkulunkulu tinengi tinto lasentele tona. Sibonga lempilo nje bazalwane, lokuthi siyakhona ukuphefumula nayo oxygen, it is by the grace of God. Sibonga uNkulunkulu lemisebenzi uNkulunkulu lakasinikete yona, it is by the grace of God. Sibonga lama families bazalwane lesinikete wona, it is by the grace of God. Sibonga lamakhaya lesiwakhile, it is not by our means, but it is the grace of God. Sibonga lalabaphasile esikolweni, ba-achieve ama-degrees, ba-achieve ama-qualifications, because it is the grace of God. Sesiyathandaza bazalwane. Ngiyamthanda Paula nakakhuluma bazalwane. Sibonga nje lokuthi sisindzisiwe, sibantwana baNkulunkulu. Nakabhala Paula Philippians 1:21 uthi, "Nkosi yami naku lenkulu," uthi, "kimi kuphila kunguKristu nekufa kimi kuyinzuzo." Sibonga ukuthi noma sitawuhamba ngalenye ilanga, nangabe labanye bethu batawuhamba, sibonga ukuthi uNkulunkulu usilungiselele ekhaya. Haleluya. Ngoba niyathi ukuthi abantu babonga ukuthi asikaguli, asikafi, kodwa siyabonga lokho ukuthi nasifa asinawufela esigangeni, kodwa sitawufela ekhaya. Because there is a home lakalungisele lona uNkulunkulu labasindzisiwe. Funa ukuthi sithandaze bazalwane. Kulo uNkulunkulu lo wethembekile. Ngiloyo athi Nkosi, "I'm lifting up my hands to the God who never fails, to the God losiholile kwaze kwaba la." Sahlabelela ipraise team lo mhlabeleli losithixo wethu uthembekile. Sifuna ukuthandaza lapha kuthi yebo, siyakholelwa kuthi la kupronounceile uNkulunkulu angeke kuze kuhlale kungenteki. uNkulunkulu uthi sidaba inhloko, singeke sibe ngumsila. Uthi uNkulunkulu sitawubolekisa, ngeke seboleke, sitawetshelekisa. Uthi uNkulunkulu kithi, when we speak a word, sithandazela abantu batawuphila. That is why bazalwane sisatothandaza. Ngiloyo athi, "Nkosi, kwende lokhu lokuhle lotakwenda through me egameni lika Jesu." Lo mhlabeleli lothi Thixo wethu uthembekile, noma ngabe endleleni bokunema challenges, can we sing lo mhlabeleli ngekum-understanda? Akasaphuli isethembiso uNkulunkulu. In the midst of challenges, God's promises will always stand. Thixo wethu uthembekile. Sukume bazalwane, sitawuthandaza sonke kuthi uNkulunkulu owethembekile, sisakubhekile. Sibonga tinto tayitolo, sibonga tinto tanamuhla, sibonga tinto letako, and we lift our hearts unto God and say, "God, you are able to do exceedingly above than what we can imagine, than what we can think." This God is still in control even now. His power is moving in this house. Kunetinto letinkulu uNkulunkulu lafuna kutenda, ufuna kutendela wena. Into lofuna wena ethi, "Nkosi, ngiyakholwa ukuthi utatenda tinto letinkulu empilweni yami." Kukhona lapha Nkosi yami lesolo bangawutholi nemsebenzi, but siyabonga ukuthi the jobs are coming egameni lika Jesu. Kunetinto letitako masithandaza, when we lift our hands and say, "God, you are able. God, you can do great things." Sisahlabelela umuve kahle lo mhlabeleli. uNkulunkulu wethu wethembekile, akanayo inkohliso. uNkulunkulu asaphuli sethembiso. Hlabelelani praise team, site uthandaza kanye kanye. Mlo yaphumisele athi, "Ngiyathi Inkosi licebo lakho lingeke livunjwe ngilutho." Inkosi yemusa isibusise.